Wel, yn anffodus, mae S4C wedi rhedeg allan o'r penodau o Bobl o Cwm ar recordwyd cyn y lockdown, ac felly rhaid troi at blan fy. Helo, fi yw un o arddegwyr dyn niwed y cwm, bod yr actor sy'n chwarae fi yn amlwg tua 28. Helo, fi yw dyn drwg. Chi'n gallu dweud bod fi'n dyn drwg achos fi'n gwisgo di a sa'i wastad yn treiglo'n cywir. Helo, dyn! Helo, arddegyn dyn niwed. Wyt ti moyn prynu cyffuriau? Cyffuriau? Ond mae cyffuriau'n ddrwg! Ond mae pawb yn gwneud nhw. Mae mwy o gyffuriau yng Nghwm Gwendraeth na sydd yn downtown LA. Na! Sa'i moyn nhw! O, go on. Na! Go on. Na! Go on. Na! O, go on. Na! O, go on. Na! O, go on. Okay, te. Corti. Cyffuriau blasus. Haha, rwy'n ti wedi dyddal nawr megis cleren yn fy ngwe drygionus. Pwy ysgrifennodd y sgript hyn? Rhyw foi dosbarth canol sy'n amlwg rioed i cyfarfod â'r drug dealer. Yn greu nhw'n dechrau gweithio. Helo, arddegyn dyn niwed. Dyn, gael fwy o gyffuriau, please? Na, fi wedi cael tredigaeth. Drapiau. Drapiau? Ie, ni pre-watershed. Ni ffili fucking hegi. Ie. Wel, bydd rhaid i ti just cael y gyffuriau gyda drug dealer mawr i'ch mhenio nawr mlaen. Pŵ. Adverts nawr, i'ch gael disgled a ffisiad. Tatws. Hello, ife ti yw'r drug dealer mawr drwg? Yeah, I'm so bad I don't even speak Welsh. Mae'n yn drwg. You can have as much drugs as you like. Na, mae cyffuriau wedi dedistrio fy mywyd yn llwyr. Mae fy holl ffrindiau wedi marw, ac fi wedi ffili fy arholiad gradd 5 piano. Helo, fi di'r deinosor. A dwi yma achos di Griff yn siŵr iawn sy'n mynd gorffan y benod. Rar! Na! Rar! Diolch yn ôl wsos nesa ar gyfer mwy o Sanau Pobl Cwm. O'n i bai bod ni'n cael yn siwio, sydd yn eitha tebygol. Byddwch chi ddiogel. Ta dda. Wythnos nesa ar Sanau Pobl Cwm. Na, dyn oedd. Helo!